Croeso i Sir Ddinbych, ac heddiw da ni'n mynd â chi am daith wyb o gwmpas y sir. Tu cefn y mi, mae Brynia Dyffryn Dyfrdwy. Stop nesa, Llangollen. Croeso i Llangollen, cartref yr Eisteddfod Rhyngwladol sydd yn dathlu phen blwydd yn 70 mlwydd oed eleni. Ac mae'r digwyddiad rhwng y trydydd a'r nawfed o'r ffennaf yn cynnig gwledd o gerddoriaeth, miwsig a dawns. Croeso i safle'r Eisteddfod, a tu cefn i mi mae'r pafiliwn. Mae'n debyg bod hi'n dawel iawn ar hyn o bryd, ond yn ystod yr wsnos fydd y lle yn llawn bwrlwm. Dach chi'n ymuno fy fi rwan ar bont Llangollen uwchben yr Afon Ddyfrdwy, a mae'n ddigonedd o bethau i wneud yn y dre. Mynd ar y rheilffordd neu ar y gamlas, mynd i fyny at Gastell Dinas Bran neu draw i Blas Newydd, neu hyd yn oed mynd draw i bont Cysyllte, un o safleoedd treftadaeth y byd. Da ni wedi symud i fyny'r dyffryn erbyn hyn i Gorwen, lle mae'n agofeb i goffau o Wain Glyndŵr. Hefyd yng Nghorwen mae Stad y Rhug, lle mae yna gyfle i chi weld gwartheg yr ucheldir a buail. Ac os da chi chwilio am wybodaeth am bethau i wneud, mae yna bwynt gwybodaeth yma i chi. Croeso i ganolfan grefft Rhuthun, a mae yna lwythi o galeriau, arddangosfeydd a gweithdai i'w gweld yma. A drws nesa gallwch chi gael blas o fwyd a diod lleol. Croeso i Gastell Dinbych, castell Edwardaidd gafodd ei adeiladu yn y trydydd ganrif ar ddeg. Gallwch ddod o hyd i'r castell uwchben y dre, ac o fan hyn gallwch weld olygfeydd godidog o Ddyffryn Clwyd a'r ardaloedd cyfagos. Nid nepell o'r dre mae'r cerflun yma gan Josh Smith. Mae'r cerflun wedi cael ei seilio ar gymeriad blodeuwedd o'r Mabinogion. A'r bwriad ydy arwain y bobl o'r dre Fforcw i fyny'r castell Fforcw. Croeso i'r eglwys ffarmor y model wyddan, nid nepell o'r A55, a ddim yn bell o gwersyll Cynmel, gwersyll gafodd ei ddefnyddio gan filwyr o Ganada yn ystod yr Rhyfel Byd Cynta. Bu farw'r nifer ohonyn nhw yn ystod yr Rhyfel, ac mae nifer ohonyn nhw wedyn wedi cael eu claddu yma yn y fynwent, ac mae yna gofeb wedi cael eu sefydlu i i'w cofio. Croeso i Warchodfa Natur Lleol Rhuddlan, sydd wedi leoli yng nghysgod y castell hanesyddol. Dros y blynyddoedd mae'r safle yma wedi prysur dadfeilio, ond yn y misoedd a'r blynyddoedd diwetha, mae yna waith wedi cael ei wneud i'w drawsnewid i fod yn gyrchfan ar gyfer bywyd gwyllt lleol. Croeso i Dre Glanmor Prestatyn. Mae hwn yn le gwych ar gyfer siopa, hamdden a hanes. Os da chi'n chwilio am ffitrwydd a hwyl, yn nofa yw'r lle i chi. Ond beth am fynd am dro a dilyn llwybr Claddoffa sydd yn cychwyn y fan hyn ac yn diweddu yng Nghas Gwent, 132 o filltiroedd i'r cyfeiriad yna. Croeso i Bont y Ddraig yn Harbwr y Rhyl. Mae yna lot fawr i wneud yma. Mae yna lwybr i gerddwyr, mae yna lwybr i seiclwyr, mae yna filltiroedd o olygfeydd godidog, traethau, digon o bethau i'r teulu cyfan i wneud. Gobeithio nhw chi fwynhau'r Steddfod a gobeithio nhw'n i weld chi yn y sir yn fuan.